Is mise Kathleen Reddy agus 's ann à Alba Nuadh a tha mi, rugadh mi ann an Ceap Breatainn agus an-dràsta tha mi nam oileanach an seo aig Sabhal Mòr Ostaig. 'S e Mìcheal an t-ainm a th' orm, tha mi ag obair aig Foghlam Fad Beatha. 'S tha mi a' fuireach ann an Tarsgabhaidh, ann an Slèite, ach 's ann à Siorrachd Pheairt a tha mi bho thùs. Is mise Alex, 's ann às a' Phòlainn a tha mi, agus tha mi a' fuireach ann an Àrd Bhàsar a-nis. Bha mi nam oileanach aig Sabhal Mòr Ostaig airson bliadhna. Bha mi ag obair aig colaiste mar neach-glanaidh, agus bha clasaichean Gàidhlig beag againn gach latha. Agus dìreach aon latha smaoinich mi, carson nach ionnsaichinn mi Gàidhlig, agus sin e, rinn mi sin airson bliadhna. Tha mi air a bhith a' dèanamh cùrsa far a bheil mi ag ionnsachadh Gàidhlig ach cuideachd ag ionnsachadh mu dheidhinn litreachas is dualchas is cultar is eachdraidh nan Gàidheal, 's tha ùidh mhòr agam anns na cuspairean sin. Agus a-nis tha mi ag obair làn-thìde air na cùrsaichean air-loidhne agus a' dèanamh Gàidhlig a dhà mar aon mhodail aig an aon àm. Agus tha e a' còrdadh rium a bhith ag obair ann a sheo, ag obair còmhla ri daoine a tha a' feuchainn ri Gàidhlig ionnsachadh, a bhith a' feuchainn ri faighinn air cùrsaichean. Agus tha e glè mhath gu bheil cùrsaichean aig Astar ann, gu bheil daoine anns na Stàitean agus nas fhaisge na sin cuideachd ag ionnsachadh na Gàidhlig. Ach tha mise an dùil gu bheil e nas fheàrr a bhith anns a' cholaiste fhèin ag ionnsachadh làn-thìde, ach chan eil an cothrom sin aig a h-uile duine. Uill, 's e àite uabhasach brèagha a th' ann, chanainn sin, agus tha na daoine luchd-obrach gu math càirdeil 's cuideachail, tha e a' còrdadh rium a bhith an seo. Tha mi a' bruidhinn air a' fòn le daoine a tha ag iarraidh a dhèanamh cùrsaichean goirid aig Gàidhlig, no cultar, no ceòl, no dannsa-ceum, agus rudan mar sin. Tha e inntinneach agus tha mi a' bruidhinn ri daoine diofraichte gach latha, gach uair, agus tha e math. Uill, tha mi air a bhith a' teagasg air na cùrsaichean goirid as t-samhradh an seo, is cuideachd air a' fòn a' teagasg nan cùrsaichean aig Astar. Agus tha mi air a bhith a' teagasg air beulaibh chlasaichean fad beagan bhliadhnaichean ach bha e caran eadar-dhealaichte a bhith a' bruidhinn ri clas air a' fòn an àite a bhith air beulaibh chlas agus aig an toiseach bha e car neònach ach tha e a' còrdadh rium agus tha na h-oileanaich uile deònach mar as àbhaist agus tha e ag obair, bidh daoine a' faighneachd dhìom, but ciamar a tha sin ag obair, an gabh sin dèanamh clas a theagasg aig Astar mar sin agus gabhaidh, tha e ag obair agus tha iad ag ionnsachadh agus 's e rud math a th' ann gu bheil an cothrom sin aig daoine, uill, feadhainn a tha a' fuireach ann an Alba no ann an Sasainn no fiù 's san Roinn Eòrpa, sna Stàitean, a bhith a' dèanamh cùrsa leantainneach far a bheil cothrom aca a bhith a' tighinn air adhart leis a' Ghàidhlig, leis a' chànan, agus tha sin aca leis na cùrsaichean aig Astar an seo, 's e rud math a th' ann.